Кока-кола және пепси сусындарын дайындау кезінде пайдаланатын карамельдің құрамындағы бояулар қатерлі ісіктің дамуына әкеліп соғады. Сол үшін көп мөлшерде кока-кола және де пепси сусындарын ішпеген дұрыс. Қытырлақ картоп зиян тағам, оны көп жеуге болмайды. Ол адам денсаулығына зиян келтіреді. Қытырлақ картопқа өте көп тұз қосылады. Ал тұзды көп мөлшерде болуы сүйектердің дұрыс өсуіне кедергі келтіреді. Және жүрекке әсер етеді. Қытырлақ картопқа көп дәмдеуіштер қосылады. Қытырлақ картоптың ең басым бөлігін 75% су құрайды. Жеміс-жидектер мен көкөністер адам өміріне өте пайдалы. Жеміс-жидектер мен көкөністерде дәрумендер өте көп. Сол үшін адамдар көкөністер мен жеміс-жидектерді көп жеу керек. Егер оны жейтін болса, олардың бойы өте ұзын және ақылды болып өседі.